Sallim ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi li masyayikhi wa masyayikhina fid dharain amin. Hari ini membaca hadis pulang. Bawapin lah. Bawapin leh. Berisilah karena kau kada diberisi. An Aisyata radhiyallahu anha qalat ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muntasiran min muzlimatin zalamaha qattu min muzlimatin zalamaha qattu malam yantahik min maharimillahi syai'un. Sudah. Fa iza intahaka min maharimillahi syai'un kana man asadduhum bi dzalika ghadban. Sudah ras. Wa ma khayyara baina amrayni. Wa ma khayyara baina amrayni. Illa ikhtara aisarahuma. Nah itu ada bertambah haknya lo kok aisarahuma leh. Haknya sabigi dibuangi. Nah haknya dia aisarahuma kata aja. Kada aisarahuma ta. Leh. Dah malam yakun maksuman. Dah. Artinya dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membalas suatu aniaya. Ya, kata-kata sulitnya berisi yang ditimpakan orang kepada dirinya selama orang itu tidak menghinakan kehormatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi apabila sedikit saja kehormatan Allah Subhanahu wa ta'ala dihina orang, maka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam merupakan orang yang marah karenanya. Dan seandainya diminta kepadanya untuk memilih di antara dua perkara, pastilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memilih yang paling mudah. Selama itu tidak mengikut maksiat. Nah, selama itu tidak mengikut maksiat. Ya, kita jelaskan sedikit. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membalas suatu aniaya yang ditimpakan orang kepada dirinya
selama orang itu tidak menghinakan kehormatan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi Aisyah berkisah tentang suami beliau yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ujar Siti Aisyah, Rasulullah itu kada pernah membalas kalau orang berbuat zalim kepada sidin selama-lama nang dizalimi itu sidin. Nah, selama-lama nang dizalimi itu sidin. Nah, jadi kalau nang dizalimi orang itu pribadinya, Rasulullah kada pernah membalas. Pernah terjadi suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berdakwah. Nah, karena di Makkah itu beliau mendapatkan tantangan yang keras, beliau berencana pindah ke suatu daerah. Nah, tapi begitu sampai di daerah tersebut, beliau dilempari batu. Kakanakan orang tua melimpari sidin batu. Sampai-sampai Sayyidina Jibril, malaikat, turun kepada Rasulullah. Ujar Sayyidina Jibril, ya Rasulullah, ini nah gunung ku angkat, bolehkah ku timpakan lawan orang-orang nang manawaki engkau melimpari engkau pakai batu itu? Ujar Rasulullah, jangan. Nah, kenapa? Karena ujar Rasulullah mereka itu belum tahu. Nah, pertanyaannya, ke kota manakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang dilimpari orang betung itu? Ya, ke kota Taif. Nah, jadi di kota Taif itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah, tetapi ditolak oleh penduduk Taif. Tetapi Rasulullah kada membalas. Kenapa? Nah, karena ujar Rasulullah mereka itu belum tahu. Pernah juga terjadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahat sembahyang di Ka'bah diandeki oleh bubuhan kafir Quraisy pakai paparutan unta. Paparutan unta. Kada membelas juga Rasulullah. Nah, kita kawalah kada membelas yo. Kayaknya kada bang leh. Nah, buku aja karena curit kawan sedikit membelas dah. Nah, jadi Rasulullah itu kayak itu bila nang dikanai pribadi sidin kada membalas. Banyak lagi kisah-kisah nang menunjukkan bahwasanya Rasulullah itu bila pribadi sidin yang diganggu orang, Rasulullah kada pernah membalas. Tapi apabila sedikit saja kehormatan Allah Subhanahu wa taala dihina orang, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan orang yang marah karenanya. Nah, jadi Rasulullah itu kalau nang dihina itu adalah perintah Allah nang dihina. Larangan Allah nang dihina. Rasulullah sarik. Nah, jadi Rasulullah itu bisa sarik, tetapi sariknya itu karena Allah, bukan karena nafsu. Nah, jadi karena Allah. Dan inilah nang ditiru oleh bubuhan sahabat beliau. Yaitu sarik itu karena Allah. Jadi kita berusaha ya juga, meskipun mungkin kada mungkin kayak sempurna kayak Rasulullah, kada kawa juga kayak bukan sahabat. Tetapi berusaha sesuatu itu kita marah kalau memang sesuatu itu patut dimarahi. Jadi kalau sesuatu itu dimarahi oleh Allah Ta'ala, kita umat marah. Kalau Allah Ta'ala kada marah, diusahakan aja kada marah. Diusahakan. Seperti Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali itu siapa semalam? Nah, pertanyaannya ulang-ulang. Sayyidina Ali itu kedudukan Sayyidina Ali di sisi Rasulullah satu sebagai apa? Sebagai ayo, banyak pangkat Sayyidina Ali itu di sisi Rasulullah. Satu sebagai sahabat Rasulullah. Dua sebagai apa lagi? Sayyidina Ali itu sebagai menantu Rasulullah. Tiga sebagai
Sapopo Rasulullah. Napa lagi? Ayo sebutin lagi nah. Supaya genap. Ayo nang ngecakal bahabsian rajin apa? Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Sebagai pintu ilmunya Rasulullah. Nah, Sayyidina Ali itu orangnya gagah. Bila bakalahi lawan Sayyidina Ali itu kadeda nang pernah menang. Orang tuh. Suatu hari Sayyidina Ali karramallahu wajhah bakalahi adu pedang dengan musuhnya. Sayyidina Ali menang. Musuhnya Rabah duduk di Ali Sayyidina Ali di dada. Rahar Sayyidina Ali hendak menatak kagulunya. Sekalinya musuhnya tuh marudahi ke Sayyidina Ali. Baya dirudahi oleh si musuh, kada jadi Sayyidina Ali matak di bulu. Mun pian Bang. Paginya eleh, kada ditatak lagi dicancang. Hah. Tambahi mun kita. Wani merudahi di muka kita. Sayyidina Ali kada jadi. Lapas Sayyidina Ali ya. Jadi ujar bubuhan sahabat yang lain, wahai Ali. Kenapa pian? Maka kada jadi menatak bulunya. Maka imba dirudahinya kada jadi matak. Ujar Sayyidina Ali menjawab, karena aku takut. Aku menatak bulunya itu bukan karena Allah. Marahku tuh bukan karena Allah menatak bulunya, tapi karena nafsuku sarik karena dirudahinya muhaku. Nah, menang pertama tuh memang lillahi ta'ala isi dia menatak. Cuman karena dirudahi takut jali aku, karena aku menatak tuh karena muhaku dirudahi, sarikku tuh karena nafsu. Nah, jadi kan terjadi Sayyidina Ali menatak bulunya. Kenapa? Karena Sidin takut. Sidin menatak bulu itu karena bekas dirudahi. Nah, inilah contoh bubuhan sahabat mengamalkan daripada contoh toladan daripada junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan seandainya diminta kepadanya untuk memilih di antara dua perkara, pastilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memilih yang paling mudah. Nah, jadi Rasulullah itu bila disudurkan kepada Sidin memilih dua perkara, mesti Sidin itu memilih yang paling nyaman. Selama-lama itu tidak mengikut maksiat. Jadi selama-lama kada maksiat, Sidin memilih yang nyaman. Kada mau Sidin memilih yang barat. Nah, kada mau Sidin memilih yang barat. Nah, jadi kita boleh aja nang kaitan nuruti Rasulullah tu juga. Oh, jumpa banyak leh. Pian musafir pas karena sembahyang zuhur, pas karena sembahyang asar. Lalu sembahyang zuhur biasanya 4, sembahyang asar biasanya 4. Cuman karena musafir kita nih repot di jalan dan semacam-macamnya. Lalu ada dua pilihan, boleh mengkasar, boleh menjamak. Bolehlah kita memakai pendapat itu. Nah, memakai menjamak mengkasar. Kada memilih nang barat, boleh. Kenapa? Karena itu lebih ringan bagi kita. Nah, banyak lagi contoh-contoh nang lain. Apabila perkara itu dua perkara, mana nang ringan, ada nang barat, boleh aja kita memilih nang ringan. Selama-lama perkara nang ringan itu kada menyebabkan dosa di sisi kita. Nah, inilah contoh teladan Rasulullah. Rasulullah itu kada hendak mempersulit kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu hendak mempermudah kehidupan kita. Nah, mudah-mudahan apa yang kita terangkan pada hari ini bisa kita ambil hikmah dan ilmu serta bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mempermudah segala urusan kita. Amin. Allahumma amin. Minggu kaina berarti